Halleluiah. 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 Topa hoih hi Zogam ah, Topa hoih hi Kawlgam ah, Topa hoih Asia, Topa hoih USA ah, Topa hoih Europe ah, Topa hoih hi Israel ah, Topa hoih leitung gam khempeuh khatvei leitung kimkot phot dih dek guai. Halleluiah. America pen leitung bup i kumpi le nu le pa i mawk ahih ciangin leitung khempeuh thupha piak kisam e. Halleluiah. Tua i thupha vawhna gamte ah i tate pen professor khawng, mihaupi khawng, mipilpi khawng hi ding hi. One, two, three, go. Topa hoih hi Zogam ah. Topa hoih hi. Zo thum vei ci mai ni ei. Topa hoih hi Zogam ah. Topa hoih hi Zogam ah, Kawlgam ah. Topa hoih hi Kawlgam ah. Topa hoih hi Kawlgam ah. Topa hoih hi Kawlgam ah, Asia ah. Topa hoih hi Asia ah. Topa hoih hi Asia ah. Topa hoih hi Asia, USA ah. Topa hoih hi USA ah. Topa hoih hi USA ah. Topa hoih hi USA ah, Europe ah. Topa hoih hi Europe ah. Topa hoih hi Europe ah. Topa hoih hi Europe ah, Israel ah. Topa hoih hi Israel ah. Topa hoih hi Israel ah. Topa hoih hi Israel ah. Halleluiah. Hei le. Topa hoihna teci a pang ziahziah. Second pai, minute pai a, leitung khempeuh a kimkot a tate, a world level a Pasian thupha tawh Topa in hong zat nading a thupha vawhna tangkona Topa in hisak ngiat ta hen. Khut beng ziahziah tu ni leng guai. Suak taktak in lah. Thu i gen ding a suak taktak in lah. Thu na ngai ding hi uh teh. Tuni in ah bang hang hiam cih leh suahtak lo na tuamtuam om teh thugen zong pai lo e maw. Hei le a masa in ah kimeisiatna, kei ZBCM of Tulsa kong kikhop cilna ahih manin ah tua a sau lo khat kimeisiatna tuang nei mung maw. Khatna single lai maw. Ahi hanga Solomon sanga ka ta zawkna khat pen ta 1700 nei khin. Halleluiah. Angtang mahmah kei tua pen. It is so precious. The best title I have got. Bang hiam cih Pasian mai nangawn a pai leng, kei bang Covid tawh si dektak e, 2020. Tua si dektak lai pen, Topa, ka nuntakna nong lak nop leh kha mangthang 1500 na, nang i, a nang a dingin ah tua pen gupkhiatna ngahsak sitset khin. Vantung gam ah tuate tawh pai ding ka hih teh, lawp le ling ka cih leh, hih pan kha mangthang mat tawh nop lai in cin hong damsak lian e. Halleluiah. Tua ka lung ka bil kha sungah seh thum suah seh khat bek a ki na kaih cianga i lungsim pen mit khin e. Ahi hang tua sungah i kha lungsim sungah hih pan kha mangthang kei a ding na sep nop tuak lai e, damsak ni e cih ka lungsim kha sungah tua Pasian aw za in ah, tua khit takte bang om ciah, Late nambat 118 tang 17 in ah, na si kei dingah nungta Pasian hoihna na gengen ding hi cih hong kigen lian e ciah, tua tawh ka nak nuam e, dam lian e. Damna process hong pai. Tua khit tak dam in ah, hih pen a kisi hiau thei hi maw ka hih teh, khang khat Sia Do Kham a dam lai-in khang khat bek kinungta ding a, ka kisih khet loh ding, ahih kei leh midangte zong na kisih khet loh ding nungta na cih pen Jesu a ding mah i nuntakna i zat pen kisih om kei pen in ci-a zong i lungkim pen ei, zong angtan huai pen ei, zong hoih pen ei ci-a tua lungdamna tawh hih USA hong pai a, tu-in ah ciah thei mahmah lo hi lai. Kha khat le, kum khat le a lang pha khin in ah, nuam semsem. Halleluiah. Thupha ngah semsem, pil semsem, suakta semsem, vanglian semsem, kha mangthang man semsem, thunget lohsa nangawn a mite cidam. Topa Kha Siangtho ompihna tawh dawite na hawlkhia un cih pen sawltakte a ding i sak leh ei a ding zong nei mawk e. Halleluiah. State 16 khinkhin kha mangthang teci pang setset a, Jesu gupkhiatna sanga Topa hoihna tel a, tel sitset a a ki-ap 200 val bang pha khin in ah, cina dam pen 20 pan 30 bang om ding a, cina damsak dan zong nasia semsem. Benny Hinn te dan level i mitkhak musak dingin Topan hong zatna zong hong hoihsak semsem mawk ve. Halleluiah. Billy Graham khua bangah lawmte khat Kep Lian a kici khat accident nih vei, a kawng na luak i sa, kawng gak a kibulh, a sah theite a kibulh pen tua hong pai lian pen thu ngetsak, a cidamsa buai, a kawng gak suahkhia le a kawng gak pai in um pha lo, kei zong a thugenpa zong upna khauh pai lo hi dei ve. Ka ciah teh na kawng a dam suak taktak na kici, dam mai a sia ci lian, tuate lungdam tak a ciah hi leuleu hi. I up loh ngamngam nawn a Topan zang hi. Halleluiah. Tua in ah tua pen bang, tua gen lai ken, ken tua bang sem thei cihte pawl hi zaw lo in ah, Tua kong gak lian, biakinn pana hong suah lian takteh, Benny Hinn zong chair khawng tawh a kipai, a kizawng lengleng pen a chair pai in ah cidam satsit a ciah dan i mitkhak musak a, Zomite sungah tua thupha pen i up loh manin, i la ngam loh manin, Topa i muanna le aman nak sep thei lo hi cih thupha vawhna tua Kha Siangtho nasepna, the next generation, the blessing of spiritual power to be inherited by the current generation. Mate, tuate tua Kha gam i luahna dia thupha vawh dia Topa in deihna khat tel ka cih a, tua hong gen sese ka hi ve. Halleluiah. Amen. Tua in ah, tua nakpi takin ah Pasian zat dan gen kawikawi ding cih bel tam lua in ah, tuate sung panin ah ka thangah phadiak ah bang om lai hiam cih leh, cancer natna tawh a sen 4 tungsa nangawn nih sitset in ah, a cidamna ngah in ah tun Pasian hehpihna tawh original a bang kik hi. Cihte pawl maw, teci pang leng, a teci pang khop in ah, i hun saupi bei dih teh, teci pan ding bel tua teng hisak phot ni in ah, ka pianna khua Saipi Mual, tan 4 pen Sia Khualte khua pan ong. Tawta mahmah maw. Tan 4 nangawn ka khua vua om lo. Sia Khualte khua va phi phei. Ong vanglak. Tua khit takteh tan 5 pen American Mission Board te hi mission sangah Tonzang ah kah. In ah missionary te ong pattah pen America missionary a sem kik ding a, 2011 pan ong zang khin Siapa cidam lai. Hih teng zong pha a ci in ah, ong pha nuam mah ing ka cih a, zuke ciatna ding om a ciat ciah in ah, ong pai kik ding ciah a kimu nawn lo, tua ka kiho tawp mete, ci bang. Tua khit tak ciangin ah, tan 5 pen Lingthuk ah, ci bang mete. Tua khit teh, Tuimui pan tan 5 ong ing e. Tan 6, tan 7 Cikha ah, tan 8 Tuimang ah, tan 9, tan 10 Tonzang ah. Tua khit tak ciangin ah sangsia sem, kum 2 sung. Khasum khang lian takteh sangsia sem. Siapa ka khua vawh gospel hong pai, la la siam, Mang la la siam, Kawl pau, Kawl la la siam, bawlung la siam, siam theih siam mawh siam ai cia. Kei zong tua dan hi ut deng aw ci in ah, a sangsia sem kim lai. Khasum 850 pen sang kah leng, tua zah a kizang ding, koici nuntak ding cih tua nangawn awlmawh zo nawn lo a, Zampau pen Falam Lai Siangtho sangah sang kah in, mission fee pia zo lo in ciah khik e ci zong kuan ding e ci in ah, khuliang a kuan in tu dong sang kah kah hi mai. Pasian nasem gospel i pai nangawn doctor ngah nading a Topan thupha hong piaksak. Halleluiah. Tua in ah tua Falam Lai Siangtho sangah Baptist ong, ya, Sia Thang Boihte tawh maw, amau mai deuh ko ong in ah, Pasian hehpihna tawh tua Zolimtui ka phot uh zong, ZBCM sungah association ah a gol pen KZBA te in amau magazine ah hong zatsak e. Tua hi in ah a kho mahmah khat in ah, Zo Tedim gam le Tonzang gam a, Zomite omna teng gospel pai thei un ah, tua teng hong sau gen nawn kei ning in ah, tua lai-a KZBA te pawlpi sagih bek a om, kuamah uh lohna kei bang nih vei tak va pai kha in ah, ahih hang Topan thupha hong piaksak, tun ZBCM sungah pawlpi 35 kim om ta. In ah ZBCM sungah pawlpi gol pen hisak in, ihmut suak liang a, zingsang bang an lakin e lo in ah, inn tampipi thu kingetsak e cia, lusu kawmkawm a thu ka ngetsak uh e, Topan thupha hong piaksak in, ZBCM gam sungah a gol pen hong hisak e. Tuate pawl maw, in, kha nasepna bel lamdang sa in. Tua khit tak ciangin ah, Cikha ah, 95 kum, kum khat pastor sem in ah, hiah, Sia Tuangte, nu le pate secretary in ah, nasia tak a, tua Cikha pastor sep laitakin ah, galkapte zong piahtana tuak, zum bang vat, kal nih sungah ce choh, tua teng a om, thuksit ding teh, hiah tuang nu le nupi li bang, biphawi ah a pai kim lai. Kei thusit ding a cia, na i sep a pio mah, i pio mahmah mawk hong, i siapa thusit a khan hi mawk lo maw cin, biphawi kim lai nai khat sung khawng a sep khit uh teh, a kawi teng tawh, amau i van teng tawh hong ci in biakinn a thu ngetsak in, kol pah lian e. Halleluiah. Tua tawh suakta in, hih ne sungah thu gengen nawn kei la. Tua khit tak ciangin ah, ko i khayi sin peuhmah, ko i sidi sin khayi peuhmah, nong nawngkaisakna leng suaktasak ding ci ziau vai cia. Phate vei cin, nawngkaisak kei tak mah ning ei, ken zong uk kei petpet ning ei ci. Tua tawh kikhen lian. Tuate MIT sang kah dia paisuk. Tua hong ci galkap bupa mah in Tuikhiang pan a, hih siapa pen gamdang a pai ding a kuan ta hi in cin. Tua hong man, tua hong thusit pa mah in vision hong muhsak hi lai. Tua zawh kum 4 te pai takpi hi lai. Pai petpet pen ciah thei nawn lo. Halleluiah. Ei lam a hong, bang a, a khauh pai mahmah hong bawlsia simsimte pen ei a dia vision hong muhsak ni cia. Halleluiah. Tua tawh MIT ah kum 2, kum 3 sung sang kai in ah, tua khit tak teh Zangkung ah, Agape Zomi Baptist Church tua takah Sia Thang Za Paute tawh amau innkuan tawh kei tawh tua kipankhia in ah kum 1 sung sem. Tua sungah associate pastor, church secretary, choir leader, youth pastor, home cell director. Sep theih mawh. Sep theih sep mawh sep. Nak buai ve. Zingsang lam nai 1 khat a ka cih hun tam peuhmah hi. Ihmu man lo dedek. Ahi hang ihmut vanglak teh zingsang 11 khawng a tho pahpah. Le, le. Nop mahmah lele. Halleluiah. A khang mate zong za ngai teh, a tho paite bel Pasian zat kei tang mah leh. Halleluiah. Zingsang nai 5 a tho paite pen a kihta sim pian pah hi a ci hi na. Tua lak a no na uh ciah pen leitung level a hong zat kei tang mah leh ci ngam ing. Halleluiah. Amen. 11 a thote zong dang bawk hi ven. Gam 12 khin ta maw. Nai 5 a thote pen gam 100. Halleluiah. Tuang pe lian ing ei. Tua in ah UK ah BA Honours in Theology, Aberdeen University ah tua theology subject ngiat tawh tua buaih ka ngah khit tak ciangin ah, citizenship ka sep, tua 2006 kum ngai min ah British passport tawh 2006 kum khit tak teh hoih lo mahmah i ciang a, a Kawlgam a tawh kikhai te kei mawk ei ciang ka lam maw. Hih pen mawk koih ziau pah theih dih kei in ah. Ci-in ah sabuai tungah phah, Lai Siangtho tungah phah in, Zomite omna khuapi teng khempeuh ah gupkhiatna thugen ziahziah in nong zatsak kei leh pha ken ci ei Topa ci-in, tua tawh thugen leh ka koih pen tun gam 12. Zomite om lohna Mexico nangawn hong zinsak ei. Jewish te pawlpi ah, Jewish te, siamah Doctor Zam Nui pawlpite hi in ah, kum 80 khawng a pha, witchcraft te a mat cip pen Doctor Zam Nui tawh ka ngetsak uh leh, thu ka ngetsak uh dam lian. Ko a dam dia um mawh lo. Sia Thang Um Tulsang paite, hi tak ang, nikum ang paite ka thute. Tua ka thungetsak pa damna sia ka ci, dam mah e ci vang lak. Jewish te a ding nangawn Topan zang zanzan e. Ci bang, ina, zang zanzan ci takte. Na nuih na diu ka ci nai. Nungkal sung pen dahna in khim ci pai ciam maw. Tua lungdamna tawh, na dahna tawh lungdamna suak dim nete. Amah vantung gam ngah dingte khawng dah ci leng, vantung gam ngah lo dingte zong dah ding, lungdam hang suak semsem ding hi. Tua Topan pia cia, hong piak bangbang gen kei leh hoih lo ve maw. Tua, kei leh, sau gen leng tam lo dite, UK panin ah, 2001 hi teng, 2011 teng pai, ciah kik, senpi lo ai cianga, Asia gam lam va zin, tua khit tak ciangin ah, Asia gam lam ka zin khit takteh Topan, Australia pana doctor buai ngah theih nading lam hong honsak in ah tuate, tua DD of, Doctor of Divinity mete tua na siau in ah, tua ka ngah khit, nikum 2020 kum in ah, Norway panin ah tua buai ngahna, amah a pia dingte Kawlgam pan pai in tua tawh, DD of, Doctor of Divinity mete tua ka ngah khit takteh, hih lam hong zin in ah, hih lam hong kihonteh hong zin hi ngei, tun kum 1 le kha 6 pha ta in ah, Pasian hehpihna tawh state 16 khinkhin ta in ah nopsa semsem ing. Tuate pawlpi i zinna khempeuh zong kha kibua ahih manin ah pawlpite no suaksak ding. I am a blessing for America as well as you are a blessing for America a ci ngam ding Topan teci thupha hong pia hi. Halleluiah. Bang hang? Ei gin, ei hoih man le, ei vanglian man le, ei siam man le, ei kiset khat zawh man hi loin, Jesu a umte in Galati a lian 3 a neu 29, note in Jesu gupkhiatna na ngah khit tak ciangin Abraham i ngah theih ding bang thupha na ngah uh hi ci a, tua Abraham i ngah theih bang thupha pen a blessing for the nations, gam khempeuhte adingin thupha ahihna pen Kha Siangtho i nak leh hi, hi thei hi. Hi, hi. Aw, hi semsem lai ding hi. Halleluiah. ZBCM of Tulsa zong, international a Topan hong zat pawlpi hi ta na hih manun tua man a kigen ngam hi. Halleluiah. Vannute zongin ah, even Lalpute zongin ah, hi tak thuat mah. 2015 thupha ahih manin ah, tun Lalpu bang gam 35 zin khin ta. ZBCM of Tulsa thupha hi ve. Tacia di ba be pio pio. Halleluiah. Mangngilh, forget about it. Forward and focus the power of the Holy Spirit and Jesus Christ. We will transform the whole world. Halleluiah. Amen. Tua ciang thupha pen cil bawl lo ta vawh ngiat a i mainawt ding. Topan pawlpi state 16 sung ka zin nasate sungah American nidang American te pen Pasian zong a thupi sak pen thugen a kibang veve zong Zangkong kam lai bang a kibang simsim zong thugen le a Mangkangte gen siam tak hi. I aw zong a full a zang ngam lo, siam tak hi a kici. Pasian Kha Siangtho in tonpih teh i khang lumlet in American pawlpite hong belh ZBC sung bek a zong pawlpi nih le thum om ta hi. Ka bill uh pia zo nawn kei ung, ko la kikhawm tawm semsem mawkin no hong bel zo ningin bill hong pia uh la, no hong bel uh la, kikhop hun khat hong pia un a ci pen tam simsim ta hi. Halleluiah. Amen. Topan bang musak hiam cih leh vantung ki-ukna Pasian kumpi gam a tangkhate pen mual, zangtam lai-a singkung vasa namcinte i a bawk ziahziah tawh kibang cih pen i mitkhang musak hi. The Kingdom of God i ci tua. Tua ahih manin ah ZBC le Zomi pawlpi khempeuh ah tua America ding thupha tua Topa hong pia hi cih tua. I buai sang mahmah tua title a hoih pen hong pia ing ei, hong pulak ing ei. Topa hoihna teci hong pulak ing, hun hong pia Sia Tuang la innkuanpihte khut bengna pia dih nei guai. Halleluiah. Amen. Tua ciangin ah Sia Tuang bek hi lo in sia dangte in zong thukim kei leh a kitatna het lo ding maw, Tuiphum pawlpi mawk i ciam maw. Tua ahih man siate zong lungkhempeuh dam. Falamte pau le lungkhempeuh dam maw. Halleluiah. Halleluiah. Sia Sangte zong, Sia Mangte zong na, i siate zong mi mawkmawk lo vive. Sia Thang Bawi bang, bang a, nikum na pawlpi uh buai mahmah, kei zong kikhawmkhawm ka hih ciang a, kam tuam pau tawh nekkhawm a piak mah deih taka menen nga khawng thu hong nget lian pen tua tawh kei suak tai. A pawlpi ah Kha Siangtho in hong sawl upna pen zumpih ngam ding tua ah Topa lungkim. Halleluiah. Tua pen title hoih mahmah hi ve. Tua ciangin ah Sia Mang zong, Sia Mang maw, i Zogam ah doctor sitset, academic doctor a tam penna pen amau khua. Halleluiah, Buanli. Tua hi-in ah amau khua doctor te vive tawh sangkah khawm kha tel cih taka te le. Amau khua pen pil citapin laisim khol lo a khat na ngah velvel vive hi lai. Sakhite lak a tel. Tun siapi khawng sem ziahziah zaw lai. Kizakta thei mel lo. A yang zahtak huai ahi ve. Tua bang khua pan a thuasia nei khate pen no zong PhD ta khawng na nei lo phamawh e. Professor ta khawng na nei lo phamawh e. Tua thupha man nei khinkhian. Khut bengna Topa pia dih nei guai. Sia Sang zong a baih hoih mahmah hi ve. Ei Zomite pawlpi kum 100 val i paina sunga a pianthakna lawm pen amah bek e. A piatal tawh lawm ngiat e. A birthday tawh kithuah. Pianthakna pen lawm ngiat dih e. Citizenship zong lawm vung hi ve hong. Aina, tua pen khang khat a ding. A vantung a ding i pianthakna pen lop citak a lop dih ve hong guai aw. Halleluiah. Kei bang hun khatte a nak lop lo dih a kithawi lua. Halleluiah. Kei sanga na advance zaw hi ve. Amen. Zomi pawlpi khempeuh hih i pianthakna pen thupi sim ni. Hih sanga thupi zom lopi. Halleluiah. Pasian tangsuaksak. Pasian kumpi gam representative a mai kusale teng suaksak. Pasian gam luahzang suaksak hi cia. I Pasian pen mane, Jesu a um mite in keima gam na luah dih a cih pen tun biakinn bang million 8 man hong pia cih pen vantung gam om kei tang mah le ci ngam ing. ZBCM of Tulsa te hangin vantung gam om lua. Hih innpi hong pia ngam pan bel kham tawh, gold tawh a kilam, taitu le taizanga bel hong piak ngam ding dan pen tisia mahmah hi ve. Tisia mahmah hi ve. Tua ciah te, thu gen ta kei le zong na pawlpi hun a gengen leng, a teci tampi tak om kei na im na tua. Tua ciah hih zahta thupha hong pia pen mawk om thei dih lo. Phat loh theih hi kei bang ai ta. Dian loh theih kei cih dia. Kei bang no bang hi leng kha khat diang dih ven. No pen Sunday khat tawh man ziau. No bang hi peuh bang le kei bang pen at least kal khat. Tuni sanggam Zoruk te i hong suahkehna bang maw. Amau i neu lai khawnga Christmas pan kum thak ciang lamin Zomi singtang mite lak advance pen hi pai. Halleluiah. Tawmtawm tuate khawng zong gen zel ni. Kelkang khawmpi kha khat lawhna kum 2 sung inn 200 mi khempeuh gamdang pan pai lo kuan lo a paisa amau i inn khamsang tamzaw. Tua dante gam mah suahtakna hoih pen ngah masa pen ve uh. Halleluiah. Tua ahih manin i biakbiak i phatphat Kha Siangtho, i biakbiak i phatphat pen eite ci le sa tawh i hih theih loh teng a hoih zaw lamdanga a sem thei. Bia phuh mahmah, bia khial lo hi hang. Bia khial lo hi hang. Bia phuh ngiat hang. Bia phuh cih vo guai. Tuni pen international kikhawm hi maw, kici maw. Halleluiah. Khat la India pan, khat la UK pan, khat la Indianapolis pan. Siamah Biak i teng kikhawm thei lai lo di pen. Halleluiah. Tua ciang na pawlpi min mahmah Topa Kha Siangtho in inspiration tawmtawm hong pia in na thu kim uh leh ZBCM of Tulsa International na ci leuteh hoih inteh. Halleluiah. A tua mah banga la siamte zong international mi in hong sam ziahziah ding. Thugen siam zong hih tak bek a, hih takah zong kimu dingin a bek hoih kei. Hih takah zong kimumu ding Sunday sima. Zogam, USA gambup a pawlpi dangdangte kimu ziahziah ta hen. Halleluiah. Gamdang tuamtuam zong kimu ziahziah ta hen pulpit mai-ah. Halleluiah. Amen. Tua ahih manin tua thupha i vawhna tua teng ci phot ni nah. Pasian thu bang gen man kei la. Ai hong po ding hi ei. Hong po ding. Amen. Sia Thawng Kimte bang vanleng, pawlpi vanleng a nei dia ka vo pen kum khat khit kum khat na kidang lianlian ve aw. Nu a pen pawlpi vanleng suak nai kei in international Pasian invited guest speaker, invited singer cih khawng hong suak ziahziah guai. Upna tawh na na lel vo. Halleluiah. Amen. Amen. Musician te zong international a, minam dangten zong sap ziahziah. Zomi zong thupi mai. Minam dangten zong sap ziahziah. Halleluiah. Upna tawh lang yan ni, praise and worship zong. Tun Siamah Deih Cingte pawlpi a, Tengsangte, Kimpute bang, zero level. Siamah Deih Cing, pai, pai, pai. Ka, Pasian phat ding, kisin ding. Ko zero level, minus level hi lai vo. Timing zong thei kei ung, la zong sa ngei kei ung ci. Deihtak kha su kibualpin. Deihtak a sam ahih ciang kum khat sunga mi pawlpi li a kisam khin hi. Halleluiah. Tua ciang bang level, bang level phawk kei, Kha Siangtho tawh kibual nak leh bang a, mite, pawlpi mite lunggulh ziahziah Topan i level khangsak pah lian. Halleluiah. From zero level to top of the world ah Topan lengsak pah pai. Kha hun pen a hoih lamah Pasian, Pasian sial nek bang hin. Tuni a i gen dengteng zong, i gensate zong na lak nak uh leng paipai pah ding hi lel. Halleluiah. A hoih lamah Pasian san, Pasian sial nek thupha vawh khin tang inah i bulphuh ding inah. Lai Siangtho bulphuh, leitung khempeuh Pasian thupha tawh hong zat nadinga Lai Siangtho bulphuh, Sawltak a lian 2, a neu 15 pan sim ni. Tuhun pen zingsang nai 9 hi pan ahih manin note ngaihsut bangin hih mite zukham hi lo uh hi, hi lo ahi hi. Hih thupiang pen kamsang Joel in a gensa thu hi a, tua sungah Pasian in hih bangin gen hi. Ni tawm ni ciangin mi khempeuh tungah ka kha ka sung ding a, na tanu uh le na tapate un keima thu tangko ding uh hi. Na tangvalte un mang mu ding uh a, na putekte un mang man ding uh hi. Tua ni ciangin ka nasem numeite le ka nasem pasalte in, pasalte tungtawn nangawnah ka kha ka sung ding a, amaute in keima thu gengen ding uh hi. Kantan suk ni. Ahi zongin Topa huhna a ngen khempeuh in hotkhiatna a ngah ding uh hi, ci-in a kigelh hi. Ahi zongin Jesu Topa kiang pan hehpihna ngenten gupkhiatna a ngah ding uh hi, ci. Topa Jesu i kammal le tapidaw leitung bup a kum 2000 sunga tapidaw pawlpi hong suahkeh nading a Pasian kammal, Lai Siangtho kammal hi. Topa Kha Siangtho thupha piaksa, thupha hong piaksak inah ZBCM of Tulsa kikhawm mi khempeuh Topa lamdang tak inah a kha a kha, a kum a kumin lamdang tak kha thuphate hong zat ziahziah semsem nadinga thupha kong kihonna Lai Siangtho kammal hong hisak ta hen. Halleluiah. Khai leh thungetna nei ni. Topa, na pawlpi kum tampi nong tonpih, nong ompih khin a, nasia takin ah international level a nong zat nadingin ah thupha pawlpi nong suahsak man lungdam thu kong ko hi. Tuni takin Kha Siangtho in thu gen inla, na vangliatna tawh hong ompih in, online pan a hong ente zong a omna na uah Kha Siangtho in na ompih in ah cidamna thupha, suahtak lungdamna thupha hong piaksak ngiat ta in. Hih takah nangmah ompihna sungah, nangmah hong biangphatna tate sungah zong hong pai lam le hong ciah lam kibang ngiat lo dingin ah, gup ngah lote gup ngahsa in hong ciahsak ngiat ta in. Kha tang lote kha tangin baptaina ngahsa in ciahsak ngiat ta in. Cidam lote kha pumpi cidam lote cidamsa in ciahsak ngiat ta in. Suakta lote suaktasa in ciahsak ngiat ta in. Kihencipna tuamtuam tawh gui le ba om mite Kha Siangtho vangliatna lawng in ah suaktasa, lungdamsa, kipaksa in ciahsak ngiat ta in. Pasian tawh kisimlap gigete Topa na in Jesu khe pung a neihna hangin lamdang thupha ngah nading a nuntakna uh a kikhel Pasian Kha Siangtho lawnna thupha ngahna tawh hong ciahsak ciat ngiat ta in. Lungdam thu kun Kha Siangtho thu hong gen dingin ah a nungta Jesu min tawh na vangliatna sungah hong kiam ngiat ung Topa Pasian. Amen. Kei le tuni-in ah thupi, no zong thupi takah hun hong pia na hih man un ah ken zong Tapidaw pawlpi sungah le doctrine tampi omte sung pan thupi ka sak penpen tua a masa in ah hong gen ding cih. Tuate lak pan bang hiam cih leh Doctrine of Holy Spirit. Tua pen kum thak zawh peuhmah tua tawh hong limzat mahmah, hong zatna sang semsem hen tua hong gen nuam ing. Doctrine of Holy Spirit i cih Kha Siangtho tawh kisai Khristian Tapidaw upna. Tua in ah hih leitung bup a pawlpi tamai sungah zong a kingilh thei lo ding Pasian mizat Billy Graham zong Pasian in na zang mahmah in ah gam 100 le gam 50 sungah Pasian zat cih tan na zang a, tua pa in Kha Siangtho a nei lo ka sak le na nak neih lua in hih cia a pha Doctrine of Holy Spirit tawh kisai na na gelh in ah tua a pat pan a tawp dong nih vei lumlet in ka na sim a, tua sungah introduction ah bang gen hiam cih leh khatvei Kha Siangtho thu tawh kisai John Paul II leitung a nainganzi tama minthangte nangawn in thugolpite om le a na dot tua pa kiangah minam khempeuh in ah a na zahtak pa kiang pai in ah John Paul II aw, Tapidaw pawlpi tampi omte sung pan doctrine tawh kisai bang thupi na sa pen hiam ci-in ah thupi ngaihsut takin na na dong a, tua pa in ah bang na na gen hiam cih leh Tapidaw pawlpite sung pan doctrine tawh kisai tampi a omte sung pan a thupi penpen ka sak in Kha Siangtho tawh kisai Doctrine of Holy Spirit mah thupi sa pen ing ci-in ah na na gen hi. Lungkim zo lo in ah Karl Barth, Switzerland-te Karl Barth a ci ama muhkhiat theology tawh leitung bup Tapidaw pawlpi kum 100 sung a uk siset tua pa kiangah na dong leuleu in a kammal zong khin man loin, hei, a leitung bup a Tapidaw pawlpi kum 2000 bang i paina sungah a dang om kei, Doctrine of Holy Spirit sangin ah a thupi zaw om kei ci-in a kammal dotna zong khin man loin na gen daidai a, Zomite tawh kibang ka sa hi. Zomite zong i uk ngial kam kidong leng, i kammal kidong a khit mah a kigen ziahziahte hi mawk i ciang maw. Mipil peuhpeuh pen Zomite tawh kibang mawk. Halleluiah. Theologian nam vive hi mawk ei maw. Halleluiah. Tua hi in ah tua pen amaute nih kikupna zong Doctrine of Holy Spirit mah tawh amau na na kamkhup in ah tua pen leitungah legacy hong nutsiat, hong na piakna gige, kha gam hoih khat hong nutsiat hi a, tua Kha Siangtho thu a thupitna tuni-in ah holim ding hi hang. Billy Graham zom a Pasian i mizat ding vivete thupha vawhna hisak pah ni. Halleluiah. Tua le tua Kha Siangtho thu pen tam mahmah, Lai Siangtho a pat pan a tawp dong Kha Siangtho gelh vive ciang a, a vekpi in gen mawk leng kal khat bang sawt mawk dei te maw. In ah a kician thei thei na gen e. Tua le tuni ni vekpi a holim khop dih Pentecost mahmah zong Kha Siangtho hong kibuak takteh khangthak Tapidaw pawlpi hong suahkehna kum 2000 hong paipih, hong makaih Kha Siangtho hi a, tua Kha Siangtho in i nuntakna, tua Kha Siangtho in Tapidaw 11-te hanga a kibua pawlpi hong suahkehna ahihna hangin tu-in ah leitung bup i uantak tu, seh thum suah seh khat pen Tapidaw pawlpi hong suaksak pen Kha Siangtho mah hi a, nang le kei nei ahih manin nang le kei hangin ah zong Kawlgam zong kikhel ding a, American zong kikhel ding a, Europe zong kikhel ding a, Israel a kipan gam tuamtuam nangawn zong a kikhel ding thupha vawh khin ahih manin gah hoih gah pha Topa'n hong musak ziahziah ding in ah tua Kha Siangtho thu tel siseh na dih dih hang. Tua le tua Kha Siangtho thu i tel nading, who is the Holy Spirit? Kha Siangtho i cih Kha Siangtho in kua hiam? Kha Siangtho in kua? Who is the Holy Spirit? John a lian 4 neu 20-na sungah Pasian in Kha Siangtho ahi hi. Amah a biate in lungsim khempeuh le thuman thutak tawh bia ding hi, cih gen ahih manin ah ei gen tawm mawk le deihkaih mawk hi loin hih i biakbiak i phatphat pen Kha hi a, Kha Siangtho tawh Jesu hun khit teh kum 2000 hong makaih, hong ompih, pawlpi hong puah, pawlpi hong khangsak, gah hoih gah pha hong gahsak hi a. Tua i biakbiak i phatphat Kha Siangtho pen a kimu thei lo a, a neu geu guau cihte pawl hi loin ah Pasian sep theih zah mah semin, Pasian neih zah mah thupha nei-in, vangliatna, Pasian neih zah mah vangliatna a nei Pasian, Pasian tawh a kikim, zaza 100% Pasian ahi hi. Halleluiah. Amen. Kei bang theology kum kua sinin tua sungah pa pen pa hi mawk teh a gol bembam deuh hi ding. Ta pen pa zong mah a neu deuh teh a neu deuh ding Jesu Khazih. Kha Siangtho pen amaute lakah a neu pen ci dan na tuattuat in khial ci ta khial. Kha Siangtho tawh i tonkhop takte tua hong hilh inah Kha Siangtho pen a neu deuh, Jesu sang zong a neu zaw deuh hi tuan lo. Pasian sang zong a neu zaw deuh hi tuan lo, a kimuh theih loh hang. Pasian sep theih zah mah a sem theih thupha khempeuh a neipa, leitung khempeuh a kikhelsakpa Topa Jesu bangin Kha Siangtho pen kei sang muanhuai zaw ding a ci hi lai. Halleluiah. Amen. Kha Siangtho in Pasian ahi hi. 100% Holy Spirit is God. God is Holy Spirit. Pasian kikim Kha Siangtho. Halleluiah. Pasian Kha Siangtho hi. Tua le hih mun santa thusim ka gen gei loh khatah lungsim takpi le thuman thutak hi teh tua Kha Siangtho biakna sungah i khial le zong khial ci pah, i man le zong man ci pah. Tua a lungsim khempeuh sungkhia biakpiakna paninah tua hing biakpiakna hong thuat khia ding mete hong paw ding ahi hi. Cih tua gen nuam ang ei. Tua le tua Kha Siangtho pen bang hun a om? Pentecost pan maw, Jesu Khazih tungah maw, Thuciam Lui sungah amah pen Topa Jesu in kei pen Abraham pian ma-in ka om khin a cih mah banginah tua Kha Siangtho pen Jesu hun ciang bek zong hi kei, Pentecost ciang bek zong hi kei, leitung pian cila, leitung a kibawl cila kipan Kha Siangtho om pah. A om a, a kimuh theih lo a mawk lenlen bek hi lo inah vangliatna tawh kidim. Bangci vangliatna tawh kidim hiam cileh tua a omna inah bang hiam cileh Pasian in Genesis a lian 1 pan a neu 1 pan 3 en leng Pasian in a kipatin vanpi le leipi bawl a, a kikal sung teng khuazing in tuam cipa bangmah lim le mel nei loin ahi zongin Pasian Kha tuipi tungah leng kawikawi zam kawikawi a khuavak a tang hi. Tua laitakah Pasian na om, Kha Siangtho na om khin. Tua om Kha Siangtho in a zam kawikawi takteh khuazing i tuamcip vangliatna pen a man sutam zo, khuavak tawh laih zo, a man zo. Tua Kha Siangtho bekin a zing nuntakna pen a vak nuntakna tawh a Kha Siangtho laih zo hi. Halleluiah. The Holy Spirit is the God who can break the darkness power by the power of light. Halleluiah. Tuate tua Kha Siangtho lo tawh i kha vak thei lo. Amen. Tua vanpi le leipi kikala a formless cih mawk bel, leitung a formless pen i deih loh penpen maw numeite bang. Tua i ciangah Kha Siangtho i neih kei le pen ei bel a formless hi miau lai zang hi. Ahi hang Kha Siangtho i neihna lai i zam promotion ngai hoih ci tha hoihte hi leuleu ve. Leitung buh a hoih pente. Halleluiah. Pasian a hoih pente hong ciamteh. Tua le tua Kha Siangtho i sep theih inah a hoih lo kim lai hon zong bawl a, a hau lo kim lai hon zong bawl a, a thanem mite nangawn a hat pen in hong bawl a, Korintu sungah a haute a zumsak dingin a zawngte ka teel a, a thanemte a hatte a zumsak dingin a thanemte ka teel. A pilte a zumsak dingin a pil lote ka teel. Ci-in ah tua Kha Siangtho nasepna hong gen pah hi. Halleluiah. Tua le tua Kha Siangtho in leipian, creation sungah na om pah a, tua Kha Siangtho i neihna in ka gen nop thu ah tua i tel ciaicuaina pen thuk lua. Ei nuntakna, i innkuan sung nuntakna, i mimal nuntakna, i gam nuntakna, i minam nuntakna, tua Kha Siangtho vanpi le leipi kikala khuazing tuamcip nuntakna pen Kha Siangtho bangmah in nasia taka nasia bek teh i gamtang pan hi. Innkuan sung a zing teptupte zong Kha Siangtho nasia bek teh tang pan hi. I mimal nuntakna zong a zing teptup nuntakna pen Kha Siangtho i nuntakna hong tuam teh tang sitset pan e. Kei bang kong pai lai-a miatman a bulhbulh pen Kha Siangtho tawh kidim semsem ka hih ciang miatman bulh lo kiuhkeuh in Lai Siangtho sim thei setset tangial veng uh. Amen. A ni tawh a kha tawh a i nuntakna hong puah pai. Halleluiah. Hanciam kul loh nangawn a, hanciam banah i hanciam a i ngah zawh lohte nangawn thupha a dim let a hong pia. Halleluiah. Transforming power, transforming blessing. Mate tua. Tua i manin ah Miracle Maker bang ai ta? Waymaker i cihcih tua Kha Siangtho i sung om teh vantung gam lampi a nei hi ta hi. Amen. Tua Kha Siangtho baptaina i ngah nading tua thupi in ah tua pen tente gen kik ni. Thuciam Lui sungah khat bek gen, khat hiam nih hiam gen lai ni, tua khit teh sau gen nawn kei ni, tua kicing hi. Moses zong a nuntakna mi mawkmawk hi a, tuucing a sungpa i tuu a cing cisak hi a. A sungpa sila, amah zong zite mah na na it e. Zite mah na it e. Thupi luai ve, zite it mah leitung level a Pasian zang e. Zite na it kei uh leh bel ki-ap pha mahmah ding. Topa, zite it citak in it siamsak in ci ding maw. Sia Mung zong mah a thupi pen hi ding e. Halleluiah. Tua in ah a hang a nuntakna, Egypt gam pilna khempeuh nei, Egypt gam siamna, magic power khawng zong a man nei zo. A hang tua zahtak a neih pilna tawh amah kimuang lo. Kimuang lo ahih ciangin bang pana amah kimuanna le leitung bupa tun liberation theology ta leh leitung bup makai khempeuh in Moses sanga makai muanhuai zaw, leitung bup lungtang khauh pen, lungtang sak pen, Pharaoh ukcipna sung pan hih ZBCM of Tulsa te mi member zah a pha kum 400 le kum 30 sung tawntung ukcipna sung pana a honkhia zo pa bang pilna nei hiam ci-a lamdang, tuni dong a lamdang a kisak tua pa i power, tua pa i ability pen sawlpang kuang, tua pana kha in sam in kuang mahmah napi in hing sitset ah a om, tua sawlpang kuang pana hong kipan. Calling, tua pan hong kipan khia hi hi. Halleluiah. Tua men tua Kha Siangtho, tua sawlpang kuang pana baptaina a ngah ta leitung bupa makai minthang pen a suahna pen thupi lo tawh kibang napi in a na thupit lo kei ahi ve maw cih tua hong phawksak hi. Kumpi David gen en pak ni e, naupang kum 20 zong pha lo, gam sungah tam ngai tumtum a, la zong a siam nai lo hi napi in, Topa kha in na zangin kumpi inn sung na denna in, Sia Tuan No zong za khangkhang in kumpi suak mai mah lo ding maw cih tawh kibang lian a, kumpi suak lian. Zangkung kom lai Sia Tuan No pen za khangkhang i cia, a khuaveng ten pahtak lo i cia, Pa Tuan, za khangkhang le te kumpi suak mai mah lo ding maw cia. A suak phial mah e. Kumpite i manglai pen ama gelh bek kideih hi lian hi ve. Halleluiah. Tua mah tawh kibang a, tua sang a nasia zaw lai Kha Siangtho i neih, i phatphat Kha Siangtho in kumpi a suak mai mah ding a, i nuntakna i khang hong lumlet, hong laih. Halleluiah. Kumpi suak mai mah nuam teng khut lam sin ua. Halleluiah. A suak mai mah ding e. A tua i nuntakna Kha Siangtho in ei hong tuam a, hong a vangliatna tawh hong lawn takteh i ci le sa zongsatna a baih mahmah tawh kibang i zawhzawh loh teng zosak pah e. Kei bang kham khaini kum 5 muamin Kha Siangtho hong lawn teh, hong lawn ma kikheng semsem, duh semsem, zo lo semsem. A hiang Kha Siangtho in hong zawh takteh, tua Kha Siangtho hong lawn ma a khaini bei in tua a tui nangawn muam a a kham zo lo pen hong lawn takteh a dim sitset a om. Tua khaini Falam Lai Siangtho pan lawn lian tua tawh zo in ei tungtawn nangawn a khaini i zongsatna hoih lo tampi tak suakta mawk e. Amen. Halleluiah. Tua ciang zalda khawng zong zawhhak mahmah e. Zu khawng zong zawhhak mahmah e. Neu cilek a suai vanglakten hi cia khawng dawn le zong tuk lian vaw. Salot ka om lai-a ka zinpa bang tawmno cilik dawn le zong a omna na zawh ngeu bangah a puk lian. A lom lian. Zawh ngeu tawh kibang takpi zu niknik e. A hiang Topa kha na lawn takte maw, tun a Emmanuel pawlpi a pawlpi president. Halleluiah. Bang na cihte pawlpi president sem thei na tam ka ci ken tel lua ke ca. Halleluiah. Manglai le Mangpau siam mahmah i cianga zum thupi tak khat a sem in, a pastor pau bang pen tax lamah deihtak a expert in mawtaw hoih cita hoih khat a baihno taka a man tawm taka leisak nading huh thei mawk e. A ei mi nasepna sung pan za lian pen hi mawk e. Kha Siangtho pen kumpi a suak mai mah vive ding siam hi vaw. Halleluiah. Amen. A zi bang tawh zu hanga a kha tampi a kikhen lo. Tun pen ki-it cita ki-it, hauh cita hau. Halleluiah. I khang lumlet taktak pen Kha Siangtho hi. Amen. David i kha tanna bek thupi kei in ei tanna zong thupi vawng hi. Halleluiah. Amah bang naupang kum 20 zong pha nai lo pen Kha Siangtho in Samuel a lian 16 a neu 13 ah khauhtakin siampi Samuel in naupang David tungah a khut nga in thupha piak takteh Kha Siangtho in khauhtakin na sem a, kumpi khat sep theih nading pilna a piak thuai ci pai. Halleluiah. I neih Kha Siangtho pen biakinn sungah la sei deih nading hi. I nasepna zong kizang thei, i sangkahna zong kizang thei, office zong kizang thei, vantung tun nading bek hi kei in, hih leitung ah zong a lamdang extraordinary blessing i ngah nadinga tua Kha Siangtho thupha hi. Halleluiah. Tua concept tawh mainawt ni. Halleluiah. Tua concept tawh mainawt ni. BWA khawng zong, GS khawng sepsawn ciauciau lel ni. Cilbawm mahmah kei ni. WCC khawng zong sepsawm lel ni. 2021 a i mual a thugenna sungah Topan Isaiah Lai Siangtho na teel kha vang lak cia deihta thugen pen, tua ka gen lian pen, 2020 le sung in ah Zangkung pan sianno tanu lamlen WCC a member khat hong om zio vaw. Halleluiah. Vo leng po ai ve. Po ci ei guai ci dih vo guai. Halleluiah. Po takpi ei ve. Kawlgam ah om nai lo ei tua WCC a member. Zomi khangno pasal nei nai lo khat in ngah hi mawk ei ve. Sese pasal nei tu mahmah i tua kai. Nungak ten thei ta vo. Kha le tua zomah tun thuciam lui i khup nadingin ah bang om hiam cih leh, leitung bup ah theologian tampi tak om in ah, kum 1000 sungah leitung bup tapidaw pawlpi a na ukcip ngei Saint Augustine om in ah, tua pa pen bangzah ta in ah pil hiam cih leh, philosopher lah hi, theologian lah hi, spiritual, misi khawng thu ngetsak leh a tho lianlian. Tua zata vanglian. Laibu gelh in ah, a lai amah bang tawh minthang hiam cih leh, eite in two city, city i nei a, vantung khuapi sihna natna ten hong zawh lohna, the city of God le the city of God i nei a, tua city of God a umte in leitungah tua city of God a nuntak kicingtakna tawh i leitung human community a puah ding, a laih ding, a zun ding, a puah dingte hi hang ci a, tua theology tawh deihtaka kum 1000 val a uk. Ama mukhiat theology pen leitung bup university ah kum 1000 sung kisin. Theologian te lakah sawt a to pen, a minthang pen, a pil pen. Ama mukhiat theology bek lo, philosophy khawng gelh le zong leitung university khempeuh kisin lianlian. Tua zata minthang khawng om in ah, tua pa hong kikhelna thu gen nuam ing. Sia Mung Sap Zeu zong thupi cianga Doctor Mung. Bang hiam cih leh ama kikhelna pen mihing khangno khat ahih cianga depress gawp, a lungsim kitamzan. Tua le a lungsim kitamzan la cia huan ah a pai leh tua huan sungah Pasian Kha Siangtho nopih. Tua sungah bang om hiam cih leh, take and read. Take and read ci kigengen. A kim a pam a et leh bangmah mu lo. A kua hi mawk ding, a sikha hi mawk ding hiam ci a, lausim tak a et leh, a kim a pam a et leh, laidal khat mu in ah, tua laidal sia khat tungah, laidal khat tungah a muh kammal pen bang hiam cih leh, Roma lian 13 a neu 12. Note pen Jesu na neih uh teh khuavak tate na pen khuazing nuntakna nusia unla, khuavak tate pen nungta un cih tua kammal sim kha ahih manin, tua kammal a nuntakna kikhel a, leitung bup Pasian mizat a suah nading tua kammal tawh, lai tawh, Lai Siangtho kammal ngiat tawh piangthak a, leitung bup a theologian, lai gelh siam pen, lai theology thuthuk thupipi sim zawh loh ding laibu a gelh pa suak hi. Tunin piangthak tektek lakah laibu sim a, Lai Siangtho sim ngiatngiat a, laibu sim theih simmawh, Pasian thu tawh kisai laibu a simte mah, a diakdiak in Lai Siangtho Billy Graham bangin 200 vei val lumlet hi. Halleluiah. Amen. Kei bang lamdang kisai, khat vei zong lumlet khin zo nai lo hi, Pasian hi zangzat. To be honest, Billy Graham nangawn 200 vei val sim in ah, ama i thugenna sung panin ah, ama khang lai-in bang kigen hiam cih leh, "My Bible says," a cih mah, tua mah in huham nei pen ci mawk hi. Halleluiah. Joel Osteen ten, USA pawlpi gol pen ten bang ci, hih in Pasian kammal ahi hi, a nungta Pasian kammal ahi hi. A gen khempeuh mana uptak pen hi, muantak pen hi, up cita up ding ahi cih. Tua tawh, lo ziahziah tua tawh a cih uh pen tun American gamah pawlpi a kikhawm khangin vantung gam nopte in ci, ci lian kai. Halleluiah. Hih Pasian kammal tawh i kinah vawh teh vantung gam kinei hi. Amen. Pasian kammal mah tawh i om teh, banga i kivawh khak teh, gualzawhna, lungdamna, leitung zawhna, tua sung om hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah tua ka cihnopna bang hiam cih leh, laibu simna hiah zunpi in ah hong gen in ah, laibu piangthak tektek i cih zong, khangno lai-a piangthakte le lai simsim a piangthakte mah a world level a Pasian mizat ding hi phadiak ve aw cih tua hong gen nuam ing. Halleluiah. Kha Siangtho tawh kop banah tua. Khai le i Kha Siangtho bang mang dek phial liang in ah. Topa Jesu hun teh baptaina ngah. Ei a mang peuhmah lo, i Lai Siangtho gen zong Kha Siangtho humawh mai ciah maw. Topa Jesu hunte, Topa Jesu zong mi mawkmawk kum 30 sung le tam a. Carpenter in a leitung bawl pha zo ei leh, theologian ten, carpenter khat in leitung puah pha zo ei leh, ei mipilte in a bang hanga puah zo lo diam na ci ngei uh in a. Tua leh Topa Jesu zong kum 30 sung a nu le pate na sep uh. Kha baptaina ngah liante kum 3 sung na sem in leitung khempeuh tun ama i thu mi pen seh thum suah seh khat hi ziau. Ama kumpi gam kum 3 sung a lam ziau, hong phut zo ziau. Mite in empire lam le a vui a tang tawh, power tawh lam. Ahi hang kum 400 empire a lamte kigengen sawt a khan penpen. Ahi hang Jesu in kum 3 sung tawh a empire ama Khazih Pasian ukna kumpi gam lama kip semsem a, khang semsem a, kideih semsem a, second coming leitung a bei dongin ama i ukna kumpi gam pen a hoihna kiam ngei lo ding hi. Kisia ngei lo ding hi. Tua zahta a vangliatna le a thuneih zawhna pen bang hang? Kha Siangtho tawh baptaina a ngah hang ahi hi. Halleluiah. Kha Siangtho tawh baptaina a ngah hi na hangin Kha Siangtho tawh baptaina a ngah mahin zaza mihing hi a, ahi zong Kha Siangtho tawh baptaina a ngah takteh zaza Pasian ahihna nam nih ngah pah lian a, leitung bup a theologian khempeuhte in Jesu kua hiam ci-a a na tel het loh laitakin ah tua Kha Siangtho baptaina a ngahna hin zaza mihing, zaza Pasian cihna a ngahna tawh leitung khempeuh hong uk zo hi. Tua le Kha Siangtho tun na thubulphuh bang hiam cih leh pawlpi thubulphuh Pasian maipha ngah kum. Tua Kha Siangtho hanga Pasian maipha i ngahna thu gen pah ni. Topa Jesu in tua tui kiphumin, tui a kiphum khit takteh Kha Siangtho vantung pan tuaksuk a, a liangko tungah Kha Siangtho hong tuang a, tua a tuan takteh vantung pan hong gingin, hih in keima lungkimsak ka it ka tapa hi hi, ci hong ging pah lian hi. Before Kha Siangtho baptaina a ngah mahin bangmah aw dang ging lo a, Kha Siangtho baptaina a liangko tungah hong tuang a, tua a ngah takteh Pasian lungkimna Jesu Khurai Pasian tapa in tua Kha Siangtho hangin lungkimna ngah pan hi. Jesu Pasian tapa kha baptaina kisam ahih leh nang le kei ordinary people te in ah tua kha baptaina i ngah ding pen kinaksak mahmah ding hi cih tua hong musak pah lian hi. Halleluiah. A kisapna bel gen vet lo ci ni. Tua a kisapna i neih, i theih, i neih leh banah bang hiam cih leh tua Kha Siangtho i neih bekteh Pasian eite tungah lungkim. Lungkimna buai pen Kha Siangtho in, Pasian lungkimna buai pen Kha Siangtho bekin hong neisak. Amen. Amen. Halleluiah. Kha Siangtho bekin neisak. Tua Kha Siangtho i neih takteh Jesu in ah a nuntakna pen khang kilum le li cih bang gualzawhna ngah pah hiam cih leh the title of lordship, aman leitung tote pa, tote Topa, kumpite kumpi, pasiante Pasian ahihna title hong ngah pah. Tua title pen sihna zo a a thawhkik teh Topa hihna a ngah phingphing loin Kha Siangtho tawh baptaina ngah, Kha Siangtho hanga Pasian tapa lungkimna a ngah takteh amah tua pana sihna zo dinga thawhkikna baptaina pen aman tua pan ngah pah. Halleluiah. Tua ciang Roma lian 8 sung simsuk suk le, note in Kha Siangtho na neih tak uh ciangin Jesu Khazih zong sihna zo in a thokiksak, a si ngamsak zong Kha Siangtho hi a, a thokiksak zong Kha Siangtho hi. Tua mah bangin no Kha Siangtho a neite in Jesu Khazih a thawhkik mah bangin note zong sihna zo in na thokik ding uh hi ci hong gen pah lian. Halleluiah. Doctrine of Holy Spirit ci tua. Tua le Jesu in ah tua Kha Siangtho a neihna hangin bang gualzawhna a ngah hong kipan pah hiam cih leh khatna ze-etna zong. He has the most important victory over temptation, over Satan. Satan tungah gualzawhna, gualzawhna ngah pah lian. Ze-etna sungah gualzo, gualzo ahih ciangah tua ze-etna gualzawh teh leitung bup ah kuama mihing tai bawl theih loh, misi nangawn thosak, cina kici khempeuh damsak, miphak a kici khempeuh kuaman a lawn ngam loh tuate nangawn aman lawng ziahziah, damsak ziahziah. Damsak theih loh mahmah nei lo. Weak, mawhna i impact, paubanna, thanemna khat tawh a suak mihing pen tua Jesu a baptai Kha Siangtho i sungah a suah takteh i nuntak pen perfect being ah hong laih. Halleluiah. 100% Pasian muhna a perfect a Topa dong mu. Halleluiah. Tua Kha Siangtho, tua hi manin tua Kha Siangtho a neite in a Jesu in a paisa kum 2000 lai-a tua vangliatna le cidamsakna suahtakna a neih mah bangin tun khang thuk ei hi khang hun ciangciang ah zong Gentehna in Sia Do Khup hun bangah nasia taka Zogam bup hong zat lai-in Lamzangah nai 7 sung a si khinsa Kha Siangtho in thum vei phong kik in, thungetsak in, phong kik in ci. Thum vei a sawl takteh nial zo nawn lo cia, a siat kuai zing kuai ba si mete. Ka maizum le zong zum ngam ni cia a phot takteh tho kik mawk ei ve. Halleluiah. Amen. Tua khit teh cina, cinate a kipan nupak bang peuhmah India Delhi a om lai, cancer khat a cina khat thu ngetsak in, kum 9 phak in, Siapa aw, Delhi a ka om lai cancer khat thu ka ngetsak le dam ci hong gengen a cia. Tua pen kizang theih mahmah in, hih takah ministry te tua bang hi mawk ei le tua nupak in a mit a thu ngetsak pen dam mawk ei cia cia. Sia David Thang Za Pau i tanunu tua cancer a sen liat tungsa, tua tawh kha nih kha thum sung kinah vaw thu ngetsak dam sitset mawk ei. Halleluiah. Bang hang? Kha Siangtho hang. Kha Siangtho hang ahih cianga, tua Kha Siangtho hanga amah bang USA pan PhD buai kipia. Tua PhD buai kipiak pen bang, leitung pilna computer te in a zawh loh, Australia te parliament zuma a zumpi bulah bom a kikam pen mu mawk ahih cianga, kamtuam pa thu a ngetsak la mu mawk ahih cia, hoihten kidawm ta na phel un la, tua pen na phel kei la huai dih cih hoih ta a cih bang liana security ten mu mawk ahih cianga phel zo inah parliament zumpi a honkhia zo nu hong hi ziau. Tua ciang tun Zomite 5000 kim a om lai sung paninah Australia parliament zumah Zopau tawh mi 350 kum sima conference a kibawl ziahziah. A Mangkangte nong in meidawi pipi ah a hangsan deuh thuman thutak gen leh na hem bata pian se uh sang, bata pian se lo inah a nopau tawh hong kikhawm lel un ko tel lua ci lel. Ei Mangpau theih lo khawng, ei meidawidawi khawng, amau phamawh a tuate sanga nopau tawh na kikhop uh pen ko tel lo le lungcin suakta zawng ci lai hi mawk ei. Halleluiah. Amen. Tulsa zong tua thu om e. Ei pau vive tawh company a kiho ziahziah pen a lawmten complain in amau pau bak tawh kiho. Manager ten no zong amau tawh na kiho nop le amau pau na sin un ci ziau lele. Zopau zong a neu, a thuneu i tuan lo hi. Aina, thuneu tuan lo. Mingla dunga Sia Reverend Thang a cih bang, Australia Tuiphum pawlpi kikhop tua na tung ngei inah Mangpau theih lo a va pai leh a dawnten Mangpau siam lo cianga, kei Mangpau siam kei mawn maisak aw ci leh tua a dawnten zong kei zong nopau siam lo maisak aw kici ziau lele. Halleluiah. Ei kum 10, kum 20 bang Mangpau siam lo awk kei. Kamtuam pau khawng hoih tak na ngah leh te maw, Mangpau zong siam baih phadiak ding lel. Na kihtak nang bei pah ding, siam pah ci ding e. Lau na meidawina in hong siamsak lo ve. Siam nuam semsem, meidawi semsem, khial semsem, pau nuam lo semsem. Tua teng khempeuh hong kam peuh le siam cita siam lel ding. Ei zong kum 3 sung ah i sinsai ven. Sia Khualte tawh ei zong hi lo, PhD te nong a na lele. A Mangpau pen haksa veve cia, a si thi mawk ei ciang. Tu laitakin ahi milmial in i tel a, nung ciangin i tel sitset ding i ci pen ko zong tua buaina ngah tei ung e. Tua ciang kei bang tun USA ah Pasian hehpihna kum 2 sung tang bang omna sungah Mangpau tawh gupkhiatna thu gen a kikhel pen tamzaw nong hi. Nong ah. A vekpi in bel a man khit loh lam zong en zong thei suah nge. A lau lo photphot hi cianga a Mangpau a thei nal mahmahte sang kimang thei zaw veve. A thei nalte zong hoih mah vaw. Halleluiah. Amen. Tua ciang Mangpau bang na pau ding inah na lau simsum le kamtuam pau tawh na na zom leuteh tua na pau zak nopsa veng aw. Kei zong hilh sim vang ci lel dih lai, tong kai dih lai. Bang hang vantung pau hi ven. Pasian vanglian tawh kidimsak vanglian nai mawk a cia tua kamtuam pau tawh i pau tak cianga i sunga i theih loh lungkhamna tuamtuam pen i lungnop lam zong a kitheih loh khopin lungnopsak ziau ve. Tua manpha hi ve. Halleluiah. Kamtuam pau ngah khin sitset sa tengin khut lam sin vua le guai. Na si seh thum, seh thum suah seh dih bangin lam mawk hang ei maw? Leitung khempeuh a kikhelsak zo dia vangliatna kut ahi ve tua. Halleluiah. Hih lo tawh kuamah kikhel zo lo, pilna tawh kuamah kikhel zo lo. Pilna tawh kikhelsak dih leng pil in kigen semsem, kidem semsem, pil loh lam kilang semsem. Ahi hang Kha Siangtho in hong khel nak leh i pil lam kiphawksak semsem e. I thungetsak dan ding khawng hilh lel e. Nang tua kisam ve teh, amau thunget tenpia lo a kisap zawk bang hong hilh tang ila thungetsak na nak nuam pha mahmah hi. Eite na a kithei lo tauna tawh Kha Siangtho in thumsak a, a ci pen nak manpha mahmah hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua pen tua kha baptaina sungah cimna pilna tua thupha hong pia hi. Tua khit tak ciangin ah, den a i Lai Siangtho sim, tua Pentecost vangliatna hong om takteh pawlpi hong kipanpa, leitung bup makaih pen tua Kha Siangtho hi a. Kha Siangtho in pawlpi lampa, pawlpi phutpa, mite nuntak a bawlphapa hi a. Tua vangliatna tawh kidim in, a kidimna gamgam pawlpi khempeuh khan cih tak a khang. Korea bang, ei neu lai khawng a Sia Khawlte pai lai khawng a, a zawng mahmah Kawlgam sang a zawng pen. Tun i lawmte in pen hong eng hiau lo ahi ve. I lawmte amau a kikhop uh te bangzah ta in a kikhop uh na sia hiam cih leh kha kibawl luai cianga bang hunte tawp ding kithei lo mawk a cia, a pawlpi kikhop uh a tawpna amen pen pulpit tungah a tawh koih. Tua bang hang a koih? Kha kibawl leh a khawl hun theih lo, a lam tawh, a kap tawh, a diang tawh, a kiap tawh, thungen tawh i mawk ahih cianga kingak zo nawn lo ahih cianga a tawpna pen a nung penpen in tua pulpit ah a tawh koih lai-in kongkal in tua pen amen hi lian ahih cianga. Tua lian tawh i lawmte pen top of the world, richest 20 nation ah amau hong pai ziau. Amen. Vanram uh a va pai bangah billionaire, billionaire te bekbek in sa pai cianga nai khat sung hun a piak uh pen billionaire, millionaire vive te i mawk a cia. Nai en vangvang. Tuaten bang hang nai en vangvang vial hiam a cih leh Doctor Yonggi Cho te lai hi di ven. Tuaten, tuate kuate cih na thei na ci. Thei lo. Tuate pen amau company a billion, a trillion a neite hi na. Tua Pasian a dinga lunch break nai khat sungah a piak uh pen lungdam lua, angtang lua i cia. Tua hun hong pen a nai uh a et vangvang pen a company kihong kik kha leh cia. A launa tawh hong et hi a cite gamdai lian e. Tua zahta mihau pipite in pastor sep, pastor te va sap in ah, international pastor va sap in ah, hauh cih ta hau, hau semsem, hau semsem. Amen. Lai bang UK bang ko zong sangkah khawm in, ei sang siam het lo zaw napi in, mite in ei sa zakta zaw veve mawk ei. Hazat theih la hi zo lo maw. Amen. Nak siam lo ci i theih hi napi in, Mangpau bang siam lo kei napi in, i lawmte in ei sang mah mian na ta na pia zaw veve mawk ei. Pasian vang, Kha Siangtho vang. Halleluiah. Tua Kha Siangtho na na, 100% na na muak lua, na na nei lua ahih mana, a gam ngiat un, a khua ngiat un, a minam ngiat un thupha ngah. Halleluiah. Leitung bup pastor khasum lakah amau a tam pen. Khua sungah a vak uh teh pastor te, amau hi pastor te hi mawtaw ah VIP, palikte mawtaw bah ki-on diamdiam hi. Ei bel, ei lamah bang a ci tam thei lo maw. Pastor te na khawl phot bo cih khawng om tham kei. Halleluiah. Tua ahih manin tua Pasian Kha Siangtho tawh kidimte mah a gam uh a hoih in puah zo pen ve guai. Halleluiah. A gam uh puah zo pen hi cih tua gen nuam ing ei. Kha leh i thukhupna ding lampang in ah tunin tua Kha Siangtho hanga i ngah hamphatnate, tua ahih manin tua Kha Siangtho baptaina i ngah theih nadingin ah tua hun dang i ngah teh tua gen in ah, sawt ta ahih manin ah. Tua Kha Siangtho i ngah khit teh, tua Kha Siangtho baptaina ngen ding hang a, Topa Jesu in bangci ngah ding pen aman hong hilh ziau, bangci hong hilh, ngen un, na nget un na ngah ding, ngen lo na mah na ngah kei uh ci ahih manin, tua a nget un na ngah kei ding uh a cih pen, na nget ding un Kha Siangtho ahi ci ahih manin ah, thu i nget tak ciangah ngen un, na nget un na ngah ding uh cih pen, na dangdang hi kei in Kha Siangtho hi. Thupha khempeuh kong hona tawhtang Kha Siangtho hi. Halleluiah. Tua kong hona tawhtang Kha Siangtho i nget takteh, Revelation Mangmuhna lian 3 a neu 20 ah, Kha Siangtho in hong kun a, keimah in thupha khempeuh a neipa in lungsim kongkhak kiangah dingin kiu in ka om a, tua amaute in a sung uah hong tensak a hong tumsak leh, amaute tawh an ne khawm tui dawn khawmin ka om ding a, tua an ne khawm a tui dawn khawm a, amau sungah nuntak khuan hong piate tawh vantungah gualzawhna ka ngah takteh, keima neih bang gualzawhna pia ning, ci-in ah Topa Jesu in ah hong kamciam hi. Tua Kha Siangtho i neih manin ah gualzawhna le hamphatna in Jesu neih bang gualzawhna, အောင်မြင်သောသူထက် အောင်မြင်သောသူ ဖြစ်စေသောအရာက ဒီတစ်ခုပါပဲ။ Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua Kha Siangtho i neih takteh ei pen Jesu tawh kibanga gualzawhna sang pen a neite i hi hi. Tua le tua Kha Siangtho sam nei i neih den koici in kilang ding? Galatia lian 5 neu 20, 23 ah bang ci? Tua Kha Siangtho gah a neite in itna tawh kidim ding, kha mangthang veina, i u i nau, i nu i pa, i sanggam, i pawlpi mite vei cih taka vei a thungetsakna, Thungen lo thei lo nangawn a, tum liang a, thungen lo thei lo nangawn a veina. The power of love. Nihna, lungdam ngiatna. Sawltak Paul bang lungdamna tawh kidim ahih ciangin, thonginn sungah a om lai, a pualam a om Philippi pawlpi mite, Topa sungah lungdam tawntungin om un ci zo mawk ahi. Whatever circumstance, it doesn't matter. If we are filling with the power of the Holy Spirit, our life is filled with joy. Halleluiah. Leitung khempeuh kikhelsak zo ding lungdamna tawh kidimsak. Bang om lai, daihna lemna, Kha Siangtho i neih takte Pasian ei tungah lungkim ahih ciang, Pasian ka it ka tapa hong cisak. Peace, the best peace between God and us. Pasian le eite kikalah lemna daihna hoih pen pia. Tua khit ta lungduaina, forbearance, forbearance pen i tapidaw upna, lupkipna, hoih vet lo a, Jesu bek Pasian hi, Kha Siangtho bek Pasian hi ci-a dauh vet lo a, tantaya nei vet lo a, tua Jesu upna lungkimna, forbearance, tua hong pia. Tua bang om lai, migitna, citna, hoihna, gentleness, gentleness ei pau bang ding, politena, ci mai ni, ei pau in ah politena. Tuate a diakdiak i zawh mahmah loh, pumpi, lungsim, kha, pau le ham zongsatna hoih lo. Ei le ei a kicontrol zohna pen Kha Siangtho dena i gen, baihlam tak a hong zosak, suakta lungdam, tua suahtakna hoih pen, a kip pen le ei suahtakna midangte nangawn a suaktasak ding a, a blessing for the nation, a blessing for other, Abraham thupha 100% hong neisak. Halleluiah. Amen. Tua ciang ei a ding pen bang, tua Kha Siangtho i sap takte tua Kha Siangtho pen nei ka hiam, nei lo ka hiam cih i kisettel nadingah i limlang in ah, siate nang nei teh cihte pawl thupi lo. Siate thupi lo cih nai lo. Midangten kha nei ta kei cihte pawl thupi masa lo. Tua Lai Siangtho kammal pen limlang a zang a, ka sungah tua Kha Siangtho itna om hiam om lo hiam cih tawh a check phuan hi pahpah hi ve. Halleluiah. Tua i kicheck nak a om nak leh kuamah lungngiat nading lo. A Jesu kut ah nang pen gupkhiatna ngah pai, Kha Siangtho nei pai ci hi lel. Kha Siangtho in tehcing pansak. Halleluiah. Tua le tua Kha Siangtho zawpah bang om lai? Assignment dingin ah, Korintu masa lian 12 neu 8 panin ah simsuk leng tua sungah cim cihtakah cimna, pilna, Pasian thu theih ngiatna, tei cihtakah teina. Sia Do Kham bang peuhmah tei luai ciah minute 5 sungin ka phawmeih nop mi pen, lawm hoih penin phawmeih zo ing ci ziau e. Kha Siangtho piak e. Tulsa khua sungah ulian pipi a phone number information a ngah lohte nangawn kamtuam pau tawh ngen in ah thu ngen leh tua information pia ziau mawk e. Tua mana Zomi PhD khat bang pen Zo Khan Khual, Mangkangte PhD khat Zomi a ut a a thum liang khat om mawk e. Amen. Kha Siangtho piak. Tua khit teh bang, upna, fervent faith. Daniel ten tua meikuang pan Pasian in hong hotkhiat zawh kei leh zong ka Pasian uh ka khahsuah tawn kei ding a cihna gualzawhna. Kha Siangtho piak upna. Tua khit tak ciangin ah Pasian thugen siam ngiatna, na lamdang bawl theihna, cina damsakna, suahtaksak theihna, kamtuam pau, khiatna gen theihna, kamtuam pau, minam dangte pau siamna, Pentecost thupha. Tua khit tak ciangin ah khaman maw khaman lo cih khentel theihna. Tua khit tak apostle blessing, gam khat i sipuai nangawn tua thupha tawh a khangsak. Tua dingah thupha vawhna. Sia David Lah bang peuhmah pen a siksikna, cina damsakna nei, gupkhiatna thugen theihna nei, Kha Siangtho baptaina nei, suahtaksakna nei, prosperity, mite nuntakna sungah thum a banga lamdang thupha gualzawhna hong mianmuh neisak dingah tua thupha nei. Lamdang mahmah nikum Charlotte City a cialpi bawl lai, numei khat a mai solgawp in ah zato a kilah leh, siavuanten zatui pia hi nu in ci. Zatui piak a kinuh leh sa semsem a cih nading thei lo. Ama pai lian tawh kituak, thu ngetsak, thu ngetsak leh Kha Siangtho in thu pia, bang pia hiam cih leh, tami, nang na mai solgawp zatui na kinuh pen kinuh nawn kei inla, zingsang sim in ah, zingsang sim na zingthawh pen in toilet, restroom ah pai inla, tua tui tawh, pat tawh tui tawh na mai zutzut in ah, Jesu min tawh mi cidam nu kei hi ci ci lencin kha kha cungah dam e. Halleluiah. Kammal a thupha mi ci tua hi lian ahi. Tua zah ta Topan zang hi. Amah zong eimah banga tan sawm ong bek. Topan a one level a zang hi. Halleluiah. Australia mihau khat in a inn vosam. Bizu hong sum a dim a na deih zahzah a pham in. Amah zong tam pham zo lo, 50,000 bek pham. Tua le thusuak Kha Siangtho hopih. Tua na lak sum, na ngah sum pen liphiat, meigong khat tua thungetsak, tua pia in ci pia leuleu. A piak tak cianga a bang ci mawk e Kha Siangtho. Ahi hang a sawt lo a Topa in hopihna, pitu zinpihna, cialpi bawlna ding million 1, dollar million 1, tua bawlna ding thusuak ngah. Deihta sem, a lawmten musician top teng sam ding, singer top teng sam ding, tua tawh Kawlgamah kha thupha vawh ding cia a kithawi ah a lawmten nak up lo lua khesa, sia, ciat maw bu no, dollar no, 1 million no, a ci. A no a kicihcih sung vua million 1 ngah mawk e. Halleluiah. Amen. Tun lawmpa Thailand ah million, hotel sapa sang phuan ding a kithawi leh a million a sim bei ve, ve cia, a million a sim bei veve pen, million 1 man hotel sang hoih tak bawl ding cinah tua tawh kipan ziau mawk e. Halleluiah. A inn mahmah zong teng nih teng thum a man pen nikum 2022 Canada ah a puahpuah, a puahpuah leh a tawpna teh kum khat sungah million 1 man pha ziau. Amen. Tua zata prosperity transforming blessing hong neisak pen miracle blessing i cihcih mate, miracle maker i cihcih tua hi ve. Halleluiah. Batsak lo ding. Ei zong tua thupha ngah dia kithawi ding. Batsak uh teh cihna hi pah sam lo maw? Ei sungah zong million a vive. Operation bawl lo a i cidam sitsetnak le a million a sim i sungah me. Million a hi mawk eng ki wei. Halleluiah. Tua pen tua Kha Siangtho in ah, bangteng thupha hong pia thei, apostle blessing, prophet mailam a ding, tun hih i pawlpi bang hih zahta thupha na ngah pen prophet blessing hi pah e. Tua khit takte pastor sepsiam ngiatna, a 10,000 bai pastor sepsiamna, Pasian thugen siamna, laihilh siamna, hauh cih taka hau a cih taka cihna, philanthropy blessing. Tua pen Bill Gates te khawng in a neih. Amau bang pen kum khat a million zaza pia. Cih bang, tua khit tak ciangin ah makai sepsiamna, nasep siam phadiakna cihte pawl a vekpi a nei. Tua i deih mahmah thupha teng khempeuh pen i Lai Siangtho sungah a na om, Kha Siangtho i phatphat, Kha Siangtho a na nei gige hi mawk ei guai. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in ah bang hong hawmsawn nuam ka hiam cih leh, hih Kha Siangtho sungah amah tawh yin ni cuan nuan taka i thuklut semsem le i thupha ngah dan a khang thupha hi lo. A ni tawp, a kha tawp, kal khat khit kal khat, kha khat khit kha khat, kum khat khit kum khat i thupha ngah dan kidang ding. Kei bang nikum a ka ci ni le tuni, tu kha lian a ka ci ni le tu kum a ka ci ni pen van lele a kikha. Nikum a Tulsa kong pai zong tua mah depression spirit tawh nasia dan na kifai in kha khat le kal nih sung tam. Tun zo in kong pai kik teh tua hih Tulsa a ukcip depression spirit pen zo i ciangah bangmah om nawn lo, suakta lungdam. Pawlpi thupen thupite ah Topan suakta taka lungdam ta lawp taka thugenna khuan a khuan a zi hong pia pai. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin i khang pen a ni tawp a kha tawp ah hong lumlet taktak pen hih Kha Siangtho hi mawk hi cih mate. Tua ahih manin ah tun Sia Doctor Lian Sian Mung bang zong kei a neu lai-a, a neu tua ka thei in thudot hat cih taka hat in ah, in tua pen koi pan pai hiam cih leh a nu le pate siate a ding ci ahi zongin ah thunget cih tangen in ah Tonzang Tuiphum pawlpi ah nasia dan thunget a hat, tuate sung pan hong khangkhia pen international level a, Sia Do Kham Zom ah ORU a PhD lecturer, part time lecturer a ngah masa pen hi mawk. Tua pen the power of prayer pen, academic lam a lawksak phadiak Kha Siangtho hi mawk ei guai. A nu thupha e. Amah tawmah a ngah na en kei uh leh maho bu. A nu le paten Kha Siangtho na na tangin Sia Do Khupte hun lai-a zaza na na tangin tua thupha pen PhD gah gah hi. Halleluiah. Tua in ah zong a PhD te a kiniamkhiat dan pen kei bang Chicago va pai. In ah PhD cih khawng pen laibu teng, laibu sim ding a teng, a teng siam buai hi pan ve. Ci se. Kiniamkhiat dan siam peuhmah. Tua aw pen zaknop mahmah ei ka ci. PhD taktak hi lian te ci thei pan kai. Amen. PhD cih khawng bel, thu khempeuh thei khin hi pah kei in, laibu sim ding ei a dia phattuamna hong pia thei, laibu sim ding telsiamna buai hi ci lianin PhD qualify lian te ci kai. Kiniamkhiat man bang hiam cih leh ei bang amah sangah upa zaw, advance zaw i hang a neu lai thung dotdot a tu ei thu dot hi tai ciangah bang dong hiam cih leh, upa wong cina man. Pawlpi a khantoh theih nadin bang ci leh hoih zaw cih, na ngaihsutna a om hiam, tua nong gen thei dia. Ci khial khua le. Ong tua kekkek nong dot ding nang kekkek lamen kei sing ka ci. Ina, kiniamkhiatna zong kiniamkhiat thei, a sanna zong sang thei. Tua ban om takteh, kum khat sung inah mite i a sap, a letkhan zo lo zah khopin mite lunggulhna ngah, Kha Siangtho thupha mah hi. PhD a ngah man hi loin, a sungah a nungta, a gen khempeuh a nungta dinga sathau a nilh Kha Siangtho hanga hih zahta mipi a hup hi. Halleluiah. Amah sa PhD buai ngah zaw tam peuhmah hi. Ahi hang amah hih zah a, amah za midang kisam lo mate. Ka thukupna dinah bang gen nuam ka hiam cihleh, naupang mipil ding vive zong, mipil sa vive zong om hi man. Sia Khual tawh, Sia Lian Za Khup tawh, Sia Do Kham tawh. Tua le Tuimui sang kah lai-a Sia Lian Za Khup pen pil citang a pilin a khatna la denin, lai sim lo a khatna la den. Sia Khual pen Sia Lian Za Khup demin lai simsim inah dem le dem zo ding ci a, dem dem le dem zo loin a nihna ama ding a kituat. Sia Do Kham pen kuamah dem sia sia lo a tawpna ngah den. Lian ei. Tua bangah hong pai toto inah a tawpna ngah den pen hong piangthak masa pen Sia Kham Bawite hun a tan giat lai khawng hong piangthak. Hong pianthak vanglakteh kammal tawh piangthakin, Tedim ah piangthak in maw, Tedim pau tawh hun zangin ka khua vong ciahteh Tedim, Teizang pau siam nawn ken, Tedim pau tawh hun zang mai ning, hong telsiam un ci lian e. Tua dan kikhel, khangtang masa, Korea hong pai, Bautho ah BA in theology hong ngah, tua khit teh hong paipai, hong paipai inah Korea hong pai, Korea MA in mission ah tua hong sin khit takteh Doctor Yung Ki Chu pawlpi ah, Mister Chin Do Kham, next Sunday ah thugen ding ci a, a min kisuang lenlan mawk e. Zomite history sungah tua om lo. Tua pana hong pai toto inah, hong pai inah tua le buai hong ngah. PhD thuap thum hong ngah ziau e. A neu lai a kipat lai thei lo. A lawmten dem vet dia tuat lo. Tan 10 mahmah zong kum 3 phi. Tua khit teh on cihtak hong pan. Ama tawn tan 10 pen kum bangzahna, buai hi lo, kum bangzahna. Hi lian. Tan 10 kum bangzahna. Aman zong magazine khawng a gelhna gen e. Ahi hang amah kha lamah na advance pen ahih cianga, a neu lai vua, middle school student khawng ahih lai vua dem vet dia tuat loh pa pen PhD thuap thum khawng, pakka PhD, DD, DMin, PhD, Sia Lian Chan Mung sang pana, Evangelical sang a hoih pen pana PhD taktak hong ngah lianteh Mangkangte nangawnin PhD student a dinga lecture hong ziau mawk e. Tua ciangah PhD thuap thum hong ngah khit takteh tua ama nungah a laipil mahmahte pen PhD ngah dingah hong kipanpan mawk e. Tua manin hih Kha Siangtho in academic lam hi taleh, i leitung thupha siamna lam hi taleh, na khempeuh a dinga mit a, ci le sa tawh hahkhat thu a a kipiai thei lo advance taka thupha hong pia pen hih Kha Siangtho mah hi mawk ve. Halleluiah. Amen. Tua ahih maninah assignment hong pia pah ning, nu le pate. Tan 10 hong keng, Mangpau siam keng cih kei unla, na tate uh PhD a ngah le zong a minthang phadiak dinga na deih uh leh na khut uh na zang unla, hih ci lamin na zang kei unla, hih ci lamin na zang un. Thupha na pia un. Oalzu khawng ka tate PhD ngah nading hi cin a kisap le zong na nupa na pai unla, thupha na vawh un. Airport khawng mi dawndawn nading bek na tuat kei unla, ka tate lecture pia ziahziah a, ka tanute lecture pia ziahziah a, a zin ziahziah nading ka dawnna hi ta hi na ci un. Halleluiah. Uak hi ei tua. Teci pang ding ci leng Buffalo bang om inah, tua a ci liante i teci panna za ka ciah tun amau innkuan khat sa unau law tawh PhD ngah. Master leadership tawh zo khin, PhD admission a ngah, a kithawi khin. Unau khat sungah PhD, pakka PhD a ngah ding om ziau hi. Tua pen amau pil man hi lo. Nute nah thusuak a ngah takteh amau i khuapi sunga university pen, hih university pen va pai ngiat inah, hih university pen ka tate i doctor buai a ngah nading hi. Jesu min tawh thupha ka vawh ngiat hi ci. Halleluiah. Airport va pai. Mawtaw zong hawlsiam lo kha dih maw. Airport va pai. Hih airport pen ka tate international, ahih kei leh city by city a tentan pia dih a zin ziahziah na hi ten thupha vawh po mawk hi. Halleluiah. Amen. Tua ciah hih takah a tu tingteng, hih takah a tu zihziah nu le pate i khutah PhD thupha om hi. Your hand is so important. You are not lecturer. A tan 10 zong ong lo hi teh, ahi hang Kha Siangtho tawh kidim a na baptaina ngah khut in PhD tampi tak a thuatsak principal khut hi. Halleluiah. A world level a Pasian min zat ding tate na deih zong, hih ka tate pen Billy Graham banga gam khat khit gam khat a cialpi a bawl ziahziah ding tate hi ta hen ci-in ah na khut tawh thupha na pia leh hong work ding hi. Na hilh hang baih lo hilh semsem, haksa semsem thei. Ahi hang Topa in baihsa mahmah lel hi kikhel nading khong. Halleluiah. Ahih kei leh million na khong hi a citcih tak a cing a, khamtung gambup i kum khat budget khong ko innkuan huh lel uh a cisak thei tua hi lel. Billion a budget, project a neite mawk hi ciam maw. Halleluiah. Kei bang zong hih kha guk sungah teng 400 man inn khong lamsak zo mawk e. Kha Siangtho tawh i paikhop takteh. Halleluiah. Need to need. Miat mate Kha Siangtho. Tua ahih manin ah hih Kha Siangtho tawh nuntak khawm a metsa penpen hi guai. Halleluiah. Kha Siangtho tawh nuntak khawm a met penpen hi. Vantung dong a met pen ding, second coming dong a hih a hoi ngei lo ding upna kip le thupha kip hong neisak pen hih Kha Siangtho hi. Halleluiah. Nidangin zong zaza mah niteh, nidangin zong theithei mah niteh, mite kha a tanna le a nasepna zong za mah niteh, tunin nang a dingin la ngiat in. Na innkuan a ding la ngiat in. Thupha lamdawt hi. Halleluiah. Thupha lamdawt. Kha na tang peuh leh te maw, tua innkuante tua lai tua ci tua ci tak hi ven. A kha lah pai, a nit pai in ah amau innkuan kikhel luai lo maw, tam mahmah hi. Halleluiah. A kikhel thei lo tate khong zong lungkham kei in. Gupkhiatna thu genpih ding vei mahmah in thu ngetsak in. Australia ka pai lai bang naupang, khangno mahmah Sunday bawlung sui-ah a kikhawm ngei lo, tua bang gupkhiatna thu genpih kikhel in, kikhawm in, praise and worship team zom in. Australia a Brisbane Zomi Band a phuante lak pa ziau e. Halleluiah. Amen. A le mahmah la tungah Jesu a tuan bekteh zualin Jerusalem gualzawhna a ngahpih bangin, a gualzo thei lo innkuan sung nuntakna Jesu na innkuan sung va tuangsak in. Na tate tu Jesu Kha Siangtho tuangsak in. Bangzah ta na le phial zong Topan hong cingkamsak ding hi. A hoih pen hong puahsak ding hi. Ta hoih pen a nei ding Topa Kha Siangtho pen hong siam thei hi. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua pen tu laitaka a sinkhamhuai ta na neih phial le zong lungke kei in. A sinkhamhuai ta pen Topan thupha hong piaksak peuh leh a lamdang ta Pasian zat pen ta hoih Topan suaksak thei. Sia David la kudai zong a nu i nik nangawn zuak a nambat 4 a suaipa. A nu in, nang na ta leitung bup kimkut a Pasian thu gengen ding pa bang ci hiam aw, cia zahpihna a ngah nu pen bangmah mah peuh ne tani ciang ngah ta tak ka ba lo ku lehpat bimah i wan hili taya hawm a ci pen tangtung mawk hi. Mihau pawlpi li a neite nangawn kikhel in tai ci ta tai leh hong vawgawp in te ci leh kikhel sitset in tun evangelist thuat mawk e uah gam bangah. Halleluiah. Thangah pholo na ve, amen pa kei ve. Nungta mahmah i cianga nikum le tu hun lian a nikum takteh kibang lo ding pawlpi. Amen. Amen. Ei zong kibang ngiat lo ding. A kum a kum a Pasian zong hausak semsem ding, zong hoih semsem ding, zong pil semsem ding, Pasian zong zang semsem ding. Halleluiah. Tua ahih manin hih thupha pen limci sa lua le thupi, Zomite a ding zong i khang tawntung a dinga hong siam pen dinga thupi sa lua. Leitung bup tapidaw pawlpi kum 2000 sungah hong siam zo ahih teh bel hong siam zo tei tawh. Halleluiah. Hong siam zo penpen dia muang pen ka cian nasia taka vawh ci tang vawh hi. I vekpi in dingto na Topan Kha Siangtho hong kibuaksuk in mate. Tua i biak i sap Kha Siangtho hong kibuaksuk nadinga dingkawm lai dih dei la sak mai na. Tua Kha Siangtho i ngah theih nadingin ah kei tua Kha Siangtho baptaina ngah khin sitsit in pen khut lam khin mah gen kik nawn kei ni. Ngah thei nai keng a ci teng khut lam sin vua le. Kha Siangtho baptaina zaza, kha baptaina ngah kei ngah lo kei cin hong dong leh ngah thei, ngah mah ing cia a gen ngam, ngah mah ing cia a gen ngam lo teng khut lam sin vua le. Tua dan khut lam bel kilawp khol kei ven maw? Phamawh kei leh tua kantan phot dih nei. Tel ken tel lo e. Kei leh a ngahsa teng a vek seh thum suah seh khat, seh thum suah seh nih khawng lam i teh a ngah nai lo teng tuni-in ah bang kisam hiam cih leh Kha Siangtho baptaina i ngah theih nadingin ah thu ngen ding. Ngen un, ci-a ngen ding. I nget khitte bang step hong pai ding hiam cih leh, Kha Siangtho pen ama sungah mawhna, khelhna, pauhbana khat zong om lo in, tua siangtho mahmah pen i sungah i saphang direct hong tum thei lo ciangah, i sungah Kha Siangtho dwelling place ahi theih nadinga ei sungah om mawhna khempeuh le nitna kici khempeuh pen Jesu san vang le na, tua sisan hi. Ka lungnop a kimna, ka siangthona, ka suahtakna, ka thumanna, mawh nei lo kiuhkeuh a hong tangsak Jesu sisan hi ci sawpsiangna pen 100% i nuntakna lang iat ding. Amen. I lak khit takteh Kha Siangtho sam ding a nga. Tua Kha Siangtho hong tum takteh kamtuampa zong suak thei inteh, suahtakna zong suak thei inteh, a tuamtuam hong suak ding a. Tua baptaina na ngah takteh na nuntakna pen mite a dia, nang bek a kikhel leu in, na innkuan kikhel ding, midangte zong Jesu ahihna 100% neisak ding. Tayau mai cianah tua 100% i pawlpi peuh a neu pen pan khuatheisa, a neu pen pan a gol pen dongah tua i ngah sitset kei leh 100% a Khazih pawlpi kici thei lo ci a. 100% a Khazih pawlpi hi a, leitung khempeuh Jesu ahihna tawh a kikhelsak ding Topan deih ci a. Kei Jesu tatkhiatna sisan hangin ka suahpih mawhna khelhna khempeuh Kha Siangtho hong tum theihna tua in dal ahih manin Jesu tatkhiatna sisan pen kei a ding hi ci-in lang iat in a ci teng khut lamsin vua le. Halleluiah. Tua na khut lapna mah bangin nang sungah Kha Siangtho hong tum theihna dia siangtho kipuahna om khin pah hi. Next step, tua Kha Siangtho lak khin ahih manin nang sungah mawhsakna om lo ahih manin Kha Siangtho na sap nak leh na sungah hong tum thei ding a, nang pen filled with the power of the Holy Spirit, receive the baptism in the Holy Spirit, tua a ngah na hi pah a, tua Kha Siangtho na neih takteh nang pen living church, Khazih mi, Pasian ukna kumpi gam mi a ngah ahi hi. Tuni tua thupha lang iat ding hi hang. Lasa ni.